Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk para tim Betawi ini, khususnya yang empok-empok, abang-abang, encing-encing, adik-adik semuanya, anak perawan, anak perjaka yang demen banget nonton sebakul tuh, lo jangan lupa lo subrek ya, lo like, komen, dan yang paling penting adalah ikhlas nontonnya. Yang punya kaleng bekas nah jana subrek si bakul. Waduh, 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 ngapainnya pakai banting-banting panci segala? Cancingnya babe, masih ingatkah dengan video sosok yang selalu membanting panci ini? Ya, dia adalah Nyak Kopsah atau Bang Madun. Komedian asal Cipondoh, Tangerang ini memang terkesan unik. Banyolan dengan logat khas Betawi yang medok dengan gaya ceplos-ceplosnya ini berhasil membuat semua orang yang menonton videonya akan tertawa. Lu mau pada kemana lu? Menurutnya Kopsah atau Bang Madun Oseng, peran ini terinspirasi dari orang tua dan nyak atau nenek yang masih sangat membekas di dalam ingatannya. Nah, beberapa saat yang lalu kami dari tim Sebakul sempat berkunjung ke rumahnya untuk ngobrol santai bersama Nyak Kopsah atau Bang Madun. Guys, si Kumpi lagi mijitin Nyak Kopsah. Biar dikasih ini kali ya. Enaknya, enak Bil. Lah iya enak. Lah iya. Kepala gua amplang-amplang aja hilang. Itu bang, si Kumpi gitu biasanya ada maunya. Ada maunya ya? Gak apa-apa, yang penting makannya enak. Orang masih ada maunya. Kalau ada maunya ngapain ya? Oh, enak mobil, enaknya. Hah? Kuping, kuping, nih. Kuping kita belum tahu. Ya, Kak. Ya, nanti. Tahu. Ya, gendong Dede. Sekarang pacet banget ya. Dia pagi banyak ya masalah. Begitu. Lama. Iya. Waduh, waduh. Bang Kubil sampai segitunya mijitin kepala Bang Madun. Ayo, biar Bang Madun mau diajak syuting ya Bang Kubil ya. Siapa namanya? Madun ya? Gemuk. Iya. Oh, bikin apa itu? Iya. Kemari-mari. Maaf nih, kepala dipegang-pegang. Apa? Tapi padat Senin sampai Jumat, ya, tapi Jumat juga ada. Nggak ada. Senin ada, Senin di sama. Tapi masih dalam kota ya. Kota. Tapi luar kota juga. Kalau yang ganti baru. Butuh waktu atau gimana? Terus? Jajarin temen gitu. Kamu lamaan mas dapur. Iya. Kamu lamaan mas dapur. Iya. Kamu lamaan mas dapur. Iya. Serial Bapak dan Kubil. Paling bukan. Pernah tuh waktu itu disebutin. Pernah disebutin, waduh, senang nih kita nih. Baru disebutin kita nih. Kalau ngomong itu capek, enak. Pakai orang videonya lagi magang dan dia. Gimana? Udah belum sih. Ada suaminya tadi kita bicara di media kayak gini. Udah sering ini. Lihat di Instagram katanya makanan-makanannya. Kan yang ngurusin sekarang kan adanya di sini. Iya. Oh dia siapa? Terus dia saya tuh pernah MC ceramah. Allah sih Betawi ya? Betawi gitu. Oh, Jawa. Saya Betawi. Nah, kita sama dia nih betul lagi nggak ada kerjaan, jadi kita bikin Betawi Betawi ya. Tapi bang ada yang nganterin bang, anak sendiri, aku sendiri. Ada yang nganterin udah mendingan, maksudnya ada yang dapat dijaga juga, juga, pikir juga, gitu. Capek, capek, capek. Pagi, ya biasa. Orang waktu ketemu ketemu kali. Ini juga penting perlu. Dasarnya ya, kita juga Banyak kosong sih pak. Kosong. Ya, gantian pak. Ayo anaknya apa? Udunya gantian. Oh. Ini belah mana ya? Kalau kita tinggal di situ, di Kosambi. Ini Garuda. Ya, kita di Garuda. Di center. Banyak yang sudah pada kemari. Ya.